Hai semua, nama saya Muhammad Khairul Fitri. Saya student HC12 Teknologi Multimedia. Dan video ini adalah berkaitan dengan augmented reality handwriting tutorial. Jadi, sebelum kita pergi ke yang lebih dalam, um, biar saya terangkan kepada anda semua tentang basic-basic AR, apa itu AR, apa aplikasi dalam AR, dan apa challenges yang dihadapi ketika membuat AR ini, sama ada dalam application ataupun web based. Sebelum itu, video ini adalah dalam dua bahasa, jadi saya akan bercakap dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Okay, so mari kita mula. So, what is augmented reality? By definition, technology that overlays digital content onto the real world through device like smartphone, tablet, or AR glasses. So, unlike virtual reality, AR can sense the real world, not replace it. They enhance the real world. Okay, that is augmented reality. So, how AR works? Macam mana AR berfungsi? Pertama, dengan menggunakan sensor dan kamera, it's gather real world data. And then the next is the processor, which is interpret input and locations. And then the third one is projections, overlay of digital informations. And the last one, display, view through screens or lenses. So basically, there are 4 types of AR. First one, marker-based AR. Next is markerless AR. The third one, project-based AR. And then the last one is superimposition-based AR. Next is benefits of AR. Improve efficiency in training and workflow. Offer immersive and interactive experience. Increase learning orientations. And enhance user engagement. Jadi ada juga beberapa challenges and limitation berkaitan dengan AR ini. Yang pertama, hardware limitation. Kedua, high development cost. Maksudnya untuk membuatkan AR yang lebih bagus, yang lebih baik, dia punya development cost sangatlah tinggi. And then the third one is need for widespread device adoption. And the last one is privacy and data concerns. So the future of AR, there is so many features of for this technology that we can see here. Integration with AI and 5G. Next is AR in everyday life, such as navigation or social media. Next, rise of AR commerce and advertising. And then a step toward to the metaverse. Okay, sekarang kamu sudah tahu basic AR. Apa itu AR, dia punya challenges, dia punya benefit, future of AR, kan? Jadi sekarang mari saya tunjukkan cara-cara membuat hand tracking dalam AR ini. Jadi apa yang kamu perlukan adalah software Unity 3D, MediaPipe plugin, and then Python, and then luasan maybe perlukan sedikit usaha kamu lah, and then untuk berfikir apa semua. And then the last one is ChatGPT or Gemini or any AI website that you can use untuk bantu kita dalam coding dia, macam tu. Okay, so let's check it out. Baiklah, kita akan mulakan kita punya AR hand tracking. Pertama sekali kita buka produk. Saya sediakan kita buka. Kita boleh minimize ini. Buka lah. Okey, seperti yang kamu lihat pada skrin saya, ini adalah scene
dan di bawah sini adalah konsol, dan sini ke tepi kiri ini ada project panel. Mana di sini kita akan bekerja untuk buat kita punya air hand tracking. Okay, pertama sekali apa yang kamu kena buat adalah kamu kena download segala plugin, segala software yang demo dalam ni untuk hand tracking. Pertama sekali kamu kena ada Air Session, XR Origin. Dua benda tu adalah benda yang wajib lah untuk kamu dapatkan. Macam mana mau dapatkan? Pergi ke Windows, pergi ke Package Manager, and then cari sahaja dekat bahagian sini. Dia akan sediakan semuanya. Kalau tak jumpa, kamu boleh tekan search di sini untuk carilah. Dan yang paling penting sekali ialah AR Foundation macam ni. Ini adalah benda yang paling basic and paling penting untuk dalam membuat kita punya AR project lah. Okay, selepas sudah download semua tu, dia akan auto install dalam ni. And then pertama sekali, apa yang kamu perlu buat adalah setup main camera untuk kita punya AR. Okay, macam mana caranya? Pergi ke XR Origin ni, camera offset, main camera, di sini, tekan tag main camera bahagian inspector ni as a main camera. Tekan dia macam tu, supaya dia untuk kita, bila kita run kita punya project ni, dia akan detect AR camera sebagai main camera kita, bukannya kamera biasa. Okay. So, next one, kita perlu setup dia punya coding. Coding macam mana membuat dan pakai language apa. Okay, coding kita menggunakan Python, language Python, and then macam mana membuat Python, install, and then korang boleh search coding dekat ChatGPT ataupun Gemini. Yang saya sarankan antara dua inilah. Okay, selepas kamu sudah dapatkan coding daripada ChatGPT atau Gemini, copy and paste dekat notepad seperti ini. Seperti ini. And then save dia macam ni. Apa-apa nama, tapi pastikan dia berakhir dengan .py untuk supaya sistem dapat detect ini adalah Python code. Okay. Selepas itu, kita pergi ke bahagian receiver dia. Macam mana benda ni bergerak, berjalan. Sebenarnya daripada Python code ni, dia sebenarnya hantarkan arahan kepada, dia hantarkan informasi, dia buka kamera, dia hantar informasi kepada Unity untuk detect kita punya tangan. Yang kamu lihat di sini ada draw hand, and then landmark, semua tu kamu boleh tengoklah di coding ni. Okay, selepas itu dekat bahagian project panel ke bawah ni, bahagian asset, kamu tekan right click and then tekan create. Lepas tekan create, kamu letak C# script. C# script ni apa? Ini adalah coding Android Studio di mana dia akan receive data daripada Python code kita tadi. Okay? So, kita pergi, kita double click. Inilah Microsoft Visual Studio ataupun Android Studio, mana-mana pun kamu boleh guna sebenarnya. Kita tunggu dia buka kejap. Setelah itu, buka kita punya terminal ataupun command prompt. Kita perlu setup dia punya environment terlebih dahulu. Macam mana mau setup environment? Seperti ini. Tulis nama tajuk projek kamu. Kalau saya tak hamar sebab ini nama projek saya, Human Anatomy Mobile AR. So and then tag slash and then env. Lepas tu dash script slash activate, and then dia akan activate kita punya environment dekat terminal.
dan tekan enter. Okay. Kalau sudah macam ni, maksudnya dia punya environment sudah aktif. Setelah itu, kita bagi arahan kepada environment untuk dia punya path itu pada di mana kita letak kita punya notepad tadi, kita punya coding tadi. Kalau saya letak dekat desktop. So, yang saya letak sini ini, saya letak CD desktop dan tekan enter lagi. Okey. Setelah itu, apa yang kita perlu buat adalah kita buka kita run kita punya Python code tadi itu menggunakan Python nama project tadi. Macam tu je. Then copy dan kita copy. Enter. Dan secara automatik dia akan buka kamera. Sebab tulisan coding tadi itulah. Bentar. Alamak. Okay, selepas sudah buka kamera dan run Python code semua, kita perlu setup kita punya server, which is menggunakan Microsoft Visual Studio ataupun Studio, tapi saya gunakan Microsoft Visual Studio, okay? Dan coding ni kamu boleh dapatkan juga dekat atau apa-apa website yang lain lah. So, setup ni. Terusnya, apa yang kamu perlu buat, berdasarkan kod dia akan ada minta isikan ni, join prefab, line material. Untuk dua ni lah, untuk tangan saja, dua ni saja. Yang bawah ni jangan tengok dulu. Itu bukan saya punya project sekarang. Yang dua ni saja, join prefab dan line material. Apa itu join prefab dan line material? Join prefab itu adalah kita punya model untuk tangan-tangan tu muncul dekat screen nanti. Nanti saya akan tunjukkan. And then line material ni adalah warna untuk tangan itu sendirilah. Okay, kalau kamu sudah siap setup semuanya daripada living, cut, hanya untuk buat tracking. Ini sudah siap. And then ini saya punya nasihat. Kalau kamu punya Unity 3D tidak dapat detect kamu punya tangan, kamu boleh cek dekat kamu punya Python code. Lihat bahagian UDP IP di sini. Di sini, kamu perlu selaraskan dengan IP laptop kamu ataupun Wi-Fi IP kamu. Apa itu IP? IP adalah Internet Protocol yang digunakan oleh laptop kamu ataupun Wi-Fi tempat kamu lah. Macam saya 192.168.43.81. Okay, macam mana mau cek IP ini? Kamu boleh pergi ke command prompt, then tekan IP config, dan sini kamu boleh lihat IPv4 address. Sini, tu dia punya IP, and then kamu boleh letak dekat sini. Okay. Jadi itu sahaja konten kita untuk kali ini. Sebarang komen ataupun apa-apa pertanyaan boleh letakkan dekat komen di bawah. Terima kasih.